Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, Fundasaun Prinsípiu ba Pás husi Jenebra, daudaun ne'e halo asina akordu ho Sekretariadu G7 Plus iha Jenebra. Kooperasaun saida maka parte rua sei implementa iha futuru, liga ho dezenvolvimentu nasaun sira ne'ebé envolve iha G7+, ha'u sei halo entrevista ho Vise-Sekretáriu Jerál G7+, Señór Habib Mahar. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu. Ohin loron ami, ita haree, G7+ no Principle for Peace Foundation asina konkordu atu fortifika kooperasaun iha área pás no estabilidade iha nasaun afetu husi konflitu. P4P ne'e, ne'e la'ós think tank de'it, maibé nia think do tank. Iha Inglés bolu think do tank, sira la'ós halo peskiza, maibé mós halo asaun iha implementasaun pás no estabilidade, no mós promove kooperasaun iha área rekonsiliasaun. Sira mós, ita, hanesan señora Hiba hatete, sira hetan inspirasaun husi istória Timor-Leste. Istória rekonsiliasaun no pás no estabilidade entre Timor-Leste no Indonézia. Sira hakarak oinsá sira bele implementa ou aplika lisaun iha ne'e husi Indonézia no Timor-Leste iha área iha Palestina no Israel, ita haree fundasaun, ita haree progresu iha Médiu Oriente. Sira mós hakarak ajuda G7+, G7 Plus iha área peskiza, oinsá nasaun seluk implementa konkordu peace agreement. Depois, G7 Plus no P4P servisu hamutuk atu identifika área, identifika lisaun, depois mós fahe sira-nia lisaun husi nasaun seluk, atu ami lori ba nasaun seluk iha G7+. Bainhira maka parte rua sei hahú implementa ida-ne'e no, karik G7+ identifika nasaun husi nasaun membru G7+ ne'e ida ne'ebé maka prioridade atu ita-boot sira fó atensaun liga ho apoiu husi Fundasaun Prinsípiu ba Dame nian? Iha enkontru ministeriál ita lembra, G7+ appoint Sua Exelénsia Prezidente Repúblika de Timor-Leste, José Ramos Horta, hanesan Special Envoy for Peace Mediation. No mós ita-nia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan nu'udar pesoa eminente G7 Plus, G7+. Ami halo diskusaun ho Principle for Peace Foundation, oinsá sira bele suporta teknikamente ba G7+, no mós pesoa eminente no Special Envoy. Ohin loron ami asina konkorda, depois ami mós halo diskusaun, identifika área kooperasaun, nasaun seluk. Sira mós hatete, sira hakarak ajuda G7 Plus, oinsá ami bele konvida membru nasaun seluk, hanesan Síria, hanesan Sudán, hanesan karik Palestina iha futuru, tanba sira hatene, sira bele, nasaun sira bele hetan inspirasaun husi G7 Plus. G7+. Esperansa husi G7+ nian, liga ho kooperasaun ne'ebé parte rua asina ne'e, esperansa oinsá? Esperansa iha rekonsiliasaun, no mós iha, Inglés sira bolu post conflict reconstruction or recovery. Nasaun iha G7+ hanesan Timor-Leste, ita hatene, Timor-Leste bele fahe esperiénsia ho Palestina, ho situasaun iha Gaza, tanba agora ita haree rai seluk iha rejiaun, sira hatete, sira halo commitment atu suporta rekonstrusaun iha Gaza. Maibé nia presiza inspirasaun husi membru seluk, husi nasaun seluk. Sira bele fahe sira-nia esperiénsia, hanesan kona-ba deployment of multinational peace forces, hanesan iha Timor-Leste ita iha INTERFET, hanesan ita haree ohin dadeer-saan Jason Plus, Sekretáriu Jerál, Doutór Helder da Costa hatete, fahe inspirasaun husi Timor-Leste kona-ba nu'udar INTERFET, no mós FATOR ne'e mak halo susesu iha Timor-Leste. Sira interesante atu rona ba esperiénsia ida-ne'e husi nasaun iha G7+, iha Timor-Leste, iha mós hanesan Áfrika, iha Sierra Leone, Libéria, nasaun sira mak bá ona husi rai hanesan trajetória konflitu no frajilidade. It's our pleasure at Principles for Peace Foundation here in Geneva to sign the Memorandum of Understanding today with the G7 Plus Secretariat. This is an important moment. First, we believe in the strong role of the G7 Plus as a group, in the exemplary leadership that Timor-Leste has been playing in supporting the G7 Plus and in the leadership of the G7 Plus Secretariat. At Principles for Peace, we see this MOU as a start of a long cooperation in peer learning, in supporting the newly established Crisis Response Center of the G7 Plus. We see also this as an opportunity to showcase the success stories, especially in Timor-Leste. And I have to share with you that today we've actually had a very moving session where we've looked at the experience and the success story of Timor-Leste, of the successful transition, the inspiring one that Timor-Leste has undergone from its transition from being a country under occupation to the country that is living in this peace and reconciliation in this moment in time. And we've drawn lessons from that into a very difficult context, the context of the Israeli-Palestinian conflict, especially in a moment where the world has its eyes turning on the ceasefire in Gaza, on President Trump plan, where he is proposing something that looks a bit familiar. And I think there's a lot of lessons to learn from Timor-Leste in this regard. So we look forward to this partnership, to the possibility of amplifying these great lessons and to seeing how we can support the G7 Plus countries in their journey of transforming their resources into power and influence at the global level. When to implement the cooperation? We will be starting with this cooperation immediately, and we will be completely at the disposal of the G7 Plus in how we, when and where we implement as Principles for Peace. We accompany, we support, and we are at the service of the G7 Plus Secretariat and its members to see how we can be of support from here, from Geneva.